Доны хӕтӕлтӕ цалцӕг кӕныны куыст цӕуы Кырджалийаг уынджы. Цӕмӕй ацы ӕрдзон хорзӕхӕй адӕм парахатӕй пайда кӕной, уый тыххӕй кусынц рӕвдз ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй. Иутӕ дзы сӕ дӕсныйады лыстӕгдзинӕдтӕ зонынц сӕ фондзӕнгуылдзы хуызӕн. Нӕ абоны ӕрмӕджы хъайтар дӕр уыдонӕй иу у. 18 азы фӕллой кӕны Дзӕуджыхъӕуы доны хӕдзарады. Кад ын кӕнынц йе мкусджытӕ, уый дӕр сӕ ӕнӕвгъауӕй ахуыр кӕны йӕ фӕлтӕрддзинадыл. Чи фесгуыхт, уыимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Доны хӕтӕлтӕ ногӕй сцалцӕг кӕнын уыцы хъуыддаг Дзӕуджыхъӕуы доны хӕдзарады кусджытӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Объекттӕн сӕ фылдӕр сты тынг базилинаг. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайынц райсомы аст сахатӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын бадыны рӕстӕг нӕ вӕййы. Фӕлтӕрджын кусджытӕ та рӕвдз цӕмӕ не сты. Сӕ иу у Икъоты Герасим. Йе нӕзӕрдӕхудт куысты тыххӕй йӕ ацы аз банымадтой йӕ къабазы хуыздӕрыл. Афӕдзмӕ уый равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ кусгӕ кӕнынмӕ кусгӕ кӕнын. Горӕты дункӕ Москви ардӕм ӕрбассӕуынмӕ, мӕнӕ уынут куыд аразӕм, уый. Нӕ куыст бӕрӕг нӕу. Гӕнӕн и рӕгмӕ дӕр баззайӕм. Горӕт нӕ донӕй нӕ ныууадздзынӕ. Куыстахуыр бирӕ дзураг нӕ вӕййы. Герасим слесырӕй кусы ӕстдӕсӕм аз. Абоны онг ын бирӕ бантыст, у хӕдхӕцгӕ адӕймаг ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, кусаг лӕгӕн йе фсарм дӕр ӕгӕрон у. Ӕз хуыздӕрыл мӕхи никуы нымайын. Алкӕимӕ дӕр дӕр ӕмгъуыдзон. Иунӕгӕй ницы саразын ӕддӕр. Фӕлӕ мӕ кӕй радих кодтой, уый тыххӕй бузныг. Цалцӕг кӕныны куыстыты ӕппӕты ӕнтыстджындӕр Герасим кӕй у, уый зӕгъы бригадӕйы хицау дӕр. Хоны йӕ ӕнӕзивӕг, амалхъом ӕмӕ цӕрдӕг кусӕг. Боны дӕргъы бригадӕйы кусджытӕ базилынц фӕйнӕ ӕртӕ объектмӕ. Ахӕм куысты фӕлладуадзӕн рӕстӕг кадавар у. Аварийно-восстановительный куыстытӕ фӕкӕнӕм. Мӕ сӕрдӕй-зымӕгӕй уӕлдай нӕу махӕн. Цыфӕнды мит цӕуа, къӕвда уара, уӕддӕр кусӕм лӕппутӕ иуылдӕр. Нӕуи лӕппутӕ иуылдӕр хорз кусынц, фӕлӕ Икъоты Герасим се ппӕтӕй дӕр сӕрӕндӕр у. Ныр дӕр та фӕлдахынц Кырджалийскийы уынджы. Кӕд цӕрджыты фӕкъуылымпы кӕнынц, уӕддӕр сӕ адӕм ӕмбарынц, Куыннӕ бакусой, уӕд сӕ фатерты дон нӕ уыдзӕн, ӕмӕ сын сӕ куыстӕн аргъ кӕнынц. Доны хӕтӕлтӕ сты зӕронд, ӕмӕ куы иу ран ратонынц, куы иннӕ ран ратонынц, ӕмӕ дон фӕкӕлы ӕмӕ ӕрбацӕуынц. Куы сӕм бадзурай, уӕд, цы зӕгъын ӕй хъӕуы, тагъд ӕрбацӕуынц. Бакусынц зӕрдиагӕй, сын тынг арфӕ кӕнын. Дондзӕуӕн хызты куыстуаты специалистты сӕйрагдӕр хӕс у авариты фӕкъаддӕр кӕнын. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сӕхиуыл нӕ ауӕрддзысты ӕмӕ сӕ сӕ куыст цы дома, уый ӕнӕзивӕгӕй ӕххӕст кӕндзысты. Доны фарста Ирыстоны цӕрджыты тыхсын кӕны бирӕ азты дӕргъы. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл архайдтой ӕмӕ архайынц бирӕхуызон мадзӕлттӕй. Фӕлӕ хызтӕ цалцӕг кӕнынмӕ фӕлтӕрджындӕртӕ куы февналынц, уӕд уыцы куыст цӕуы размӕ. Пелиты Сабинӕ, Кабалоти Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.